In topic niya, الاقتصاد في الطاعة, kahumputan sin pagtaat. Damikkiyan, graduate ha Mahad Moro Islamic Institute, Santa Barbara, lagi' naghihindu' ha Madrasa Salamat Islamic Institute, apag-uhanan hi Ustadz Abdul Wakil Tanjilin, iban in siya, ina' sin hambuuk guru natu' mulia, biya' na kan Ustadz Mujahid Abdurrauf. Tawagun namu', way na dugaing dayn kan Ustadza Rosaida Abdurrauf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد الأنام، معلم الناس خير الكلام، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Di' pa aku makatagna', asal aku mangayu' kaniyu kamaapan, in aku yadtu biya' manga iyuubu. Adakala manga mag-ubu aku dayn di, na magmaap man kamu kāku', insya Allah. Muna-muna, salam duwaa aku mawn pa manga kaguruhan ku, yan ha baba' yan, ha karugu-ruguhan, ha gi'tungan, ha unahan, iban ha taykud, manga kaguruhan sin Mahad Salama Al-Islami, manga kakasi ku, damikkiyan Mahad Kampu Islam, atawa Madrasa Kampu Islam, iban na sin manga kaguruhan ha DJMS, iban na sin manga kaguruhan ha katan tiyap-tiyap madrasa di ha daira Sambuwangan. Salam duwaa namu' kaniyu katan. Damikkiyan, salam duwaa namu' da isab ha manga kamaasan namu', kiyaulungan sila sin Allah, iban na sin manga kataymanghuran kaanakan, amun wala' sila siyumu, naghadir mari pa muhadara sin kitaniyu, labi luba' na, panginduwaa namu', ha manga sila Al-Mu'minat Foundation, dayn naman ha pag-uhanan, sampay pa manga kamuliran, labi-labi na ha manga kaguruhan nila ha Al-Mu'minat Foundation, mura-murahan bang man sila tawfikan sin Allahu Ta'ala, masi-masi in pakaradjaan natu', amuin bihaini dagbus niya, alhamdulillahi rabbil alamin. Manjari in topic, biya' sin nasabbut sin MC, ay duun, pag ini suysuyan natu', laung niya bang ha bahasa Arab, الاقتصاد في الطاعة. Amuin pag-ibadat ha partangahan. Bang sawpama in topic sin guru natu' ha duun, landu' in lingkat niya, حقيقة التقوى. Na adakala landu' siminup pa pangatayan sin kitaniyu, na manjari jagahan natu' na sadja in dum, di' na kitaniyu magtug, sabab na taqwa. Ini yadtu labi marayaw. Sumagawa', in agama natu' Islam, hinduan da isab kitaniyu, dayn ha manga pag-agama sarayaw-rayaw, amuna in agama, amu in iktisad, hati niya ha partangahan. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وكذلك جعلناكم أمة وسطا. In damikkiyan yadtu laung sin Allahu Ta'ala, piyapanjari namu' kamu ummat wasata. Hati niya, ummat kapartangahan. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' niya kitaniyu piyarahan pag-agama amuin hikapikal katu', atawa hikahunit katu'. Buwat malaingkan in Allahu Ta'ala in kabayaan niya katu' ha pag-agama natu' amuin diin-diin in kagausan natu' ini tumukbal sin ini pagsukur madtu kaniya. Parman sin Allahu Ta'ala ha Suratul Hajj, وما جعل عليكم في الدين من حرج. Iban wala' ku piyaawn, piyapanjari duun kaniyu, ha pag-agama niyu, من حرج. Amuin kahunitan kamu. Biya' diin in hantang niya. Adakala na laung ta, sisinup na sin taqwa, biya' sin ari sin hambuuk guru ku yadtu. Na, di' na kaw matu. Dayn sin sadlup suga sampay pa guwa' na isab in suga. Na manjari in guwa' ta, laung sin kuwan ay, mayta' yan gamuan wayruun nagsambahayang nagpakusug sakali biya' na drug addict na. Oh, mayta' laung na bukun drug addict. Na naglulunghak na sin manga mata ta. Di' na kita magtuu. Atawa ini kuwan. Ini yadtu subay ha partangahan. Parman sin Allahu Ta'ala, ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Wala' namu' piyaturun kaymu in Qur'an, ya Muhammad, لتشقى. Ha supaya maksud kahunitan kaw. Hikapikal kaymu, di' mu na mahinang in kaibanan kawajiban mu. Bukun, in agama maluhay. Manga taymanghud namu' agama Islam. Ha takdil pag-ibadat, pagsambahayang. Hadith, عن أبي هريرة قال، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، إن الدين يسر. Bunnal tuud, in agama maluhay, magaan. Bukun biya' sin agi sin manga kaibanan namu' bukun nag-aagama ha agama natu' laung na mahunit in agama Islam. Maluhay in agama laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. ولن يشاد الدين إلا غلبه. Na tantu laung sin Rasul, wayruun amuin dawhatun niya tuud, perpikun niya tuud in pag-ibadat niya. إلا غلبه, malaingkan daugun da siya. Daugun biya' diin. Na adakala laung mu, magpuasa na sadja aku, di' na aku magbuka, maruwa tu bulan, na in labas mu, kuwan na, magpahunit kaw. Oh. Hapdi' in madawhat, sabab in ulung sin Allahu Ta'ala in hangkatahun 12 bulan. Sumagawa', in piyawajib niya da katu', patangkaan, papuasahan, hangkabulan da, manga kaanakan namu' agama Islam. Dayn ha sabab yadtu, hangkabulan da, na ayaw isab kitaniyu maghaman-haman. Ayaw kitaniyu maglisu'-lisu' sin hangkabulan da. Parayawun natu' in kaagi natu' ha katan piyardu katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parman sin Allah, ha kaibanan ayat, إن الله، قال الله تعالى، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. In kabayaan sin Allahu Ta'ala duun kaniyu, amuin masannang, amuin makaya niyu. ولا يريد بكم العسر, iban di' mabaya' in Allahu Ta'ala duun kaniyu amuin kahunitan kamu. عن عائشة رضي الله عنها قالت, hadith dayn kan Aisha, قالت: دخل إليها النبي صلى الله عليه وسلم وعندها امرأة. Hambuuk adlaw in Rasul sallallahu alayhi wasallam nakasud laung hi Aisha mari pa lawm bilik ku atawa pa bāy ku. Sakali awn laung na bisita ku hambuuk babai. قال صلى الله عليه وسلم: من هذه؟ Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hisiyu in babai yan? قالت, هذه فلانة تذكر من صلاتها. Laung sin Aisha, na hikuan sa ini laung niya, dakala' manga tau ba laung kawman nila atawa hisiyu-siyu na, hikuan niya yaun, تذكر من صلاتها. Na in sa ini laung niya, manga nagsuysuy kāku' sin pagsambahayang niya, di' na mahunit. Way na pagtug niya, di' niya na mahinang in kaibanan. Ini hihinangun niya. قال صلى الله عليه وسلم، مه. Laung sin Rasul, ya manga na-upset. Laung datu ya manga bantugun na sin Rasul in bihadtu hantang niya. مه, laung sin Rasul. Unu yan? Atawa, unu in hati niya bihadtu wayruun kuwan. ليصلي أحدكم نشاطه. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sumambahayang in hangkatau dayn kaniyu diin-diin na in sa'bu sin kusug niya, sin kuwan niya. فإذا فتر فليرقد. Apabila siya kaluun na, launun na, na matug na siya isab. Atawa humali-hali na siya. Dalil tanda' in agama natu' Islam, agama bukun mahunit. Ha partangahan. Na bukun isab in maana niya, di' kita sumambahayang. Masha Allah. Bukun biya' tu sumagawa' hati niya, in agama natu' ha partangahan. In pagtaat natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bukun hati in pagsambahayang, bukun hati in pagpuasa, in katan hinangun mu amu in hikarayaw, hikarayaw ha lawm bay mu, hikarayaw ha ummat mu, hikarayaw ha katan, in yaun itung pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hambuuk pa dalil, ha tungud sin pagpahunit ha pag-ibadat. عن أنس رضي الله عنه قال، قال صلى الله عليه وسلم، قال، عن أنس قال، دخل صلى الله عليه وسلم المسجد، فإذا حبل ممدود بين الساريتين. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung sin Anas, hambuuk adlaw nakasud siya pa lawm sin masjid. Pagsakali, pagsud niya, kita' niya in luwid. Luwid, biyubukuhan atawa hiyuhukut dayn ha dugu, pa hambuuk dugu. Biya' yan. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ما هذا الحبل؟ Unu in kuwan yan? Unu in hukut yan? Atawa unu in luwid yan? قالوا, laung sin manga sahaba, هذا حبل لزينب. Ini yan laung niya luwid. Luwid hi Zainab. Hambuuk dayn ha manga asawa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. فإذا فترت تعلقت به. Laung sin manga sahaba, na hiyukut niya yan duun sabab bang siya karuun na tuud ha pagsambahayangan, na duun na siya muan, mangumbug. Duun na siya biya' manga kumumbutay. Hati niya di' siya matug, kuwanun niya tuud in pagsambahayang. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, حلوه. Igan niyu na laung niya, hati niya, tangsuan niyu na dayn ha yan. Biya' manga bukun marayaw in kuwan sin Rasul. Ampa na siya nakaiyan laung niya, hati niya, diin-diin in kagausan sin baran mu, bang kaw karuun, na matug kaw. Sabab laung sin Aisha, hadith dayn kan Aisha radiyallahu anha, قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم، إذا نعس أحدكم وهو يصلي فليرقد حتى يذهب عنه النوم. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, apabila makaru' na tuud in hangkatau dayn kaniyu, ampa in kaunan niya simasambahayang, فليرقد. Matug na siya. حتى يذهب عنه النوم. Sahingga amun malawa' na in karu' niya. Na bang malawa' na in karu' niya na, para kuman niya continue-hun. Sabab mayta', laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فإن صلى أحدكم وهو ناعس لا يدري لعله يذهب يستغفر فيسب نفسه. Sabab laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, na bang biya' ha yan in kaagi niya, Makaru' na tuud siya sa' lugusun niya sumambahayang, adakala in maksud niya, يستغفره, mangayu' siya kaampunan pa Allah, sakali laung niya فيسب نفسه, gam ini kabichara niya na, pamungmungan niya na in baran niya. Sabab na, tingung na ha manga pagkuanan. Sabab taqwa, in iyaangut natu', masha Allah, in yadtu bukun, in maksud niya bukun kitaniyu di' magsambahayang. Magsambahayang sumagawa', kadar amu in kakausan natu', in pangagad natu' ha sunnat sin Rasul amu in partangan in yadtu dayn ha manga pag-ibadat da isab mabista katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kiyabayta' sin Abdullah Jabir ibn Samurah radiyallahu anhu, قال: كنت أصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم الصلوات، فكانت صلاته قصدا وخطبته قصدا. Laung sin ini Samurah, in kaawnan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nakaagad aku kaniya nagsambahayang bukun pila waktu sambahayang, in sambahayang niya قصدا. وخطبته قصدا. Damikkiyan in pagkhutba niya قصدا. Unu in قصدا niya? Laung niya, in قصدا بين الطول والقصر. Hati niya, ha ut sin mahaba' iban mahaupu'. Hati niya partangahan. Bukun isab mahaba' tuud, bukun isab mahaupu' tuud. Sabab in manga manusiya', di' matsud in pikilan nila iban sin akkal nila. Pila sadja in kadungugan natu', aku, makadungug aku laung niya, bang makahaba' tuud in khutba sin manga kaguruhan natu', mag-complain in ma'mum. Ay, ikaw laung niya isab in guru yan, di' na pagtali-taliun niya, in kami ini pa-upis, in kami ini magdagang, in kami ini magkatan, sakali tuyuan niya na. O, sakali isab bang pahaupuun tuud. Ay, laung niya, sisilap laung niya, di' misan kuanun. Oo, 10 da laung niya minit, pay, ang kakudjap mat, naubus na laung niya in khutba. Na di' san makuanin. Na hangkan na bang yadtu partangahan, masha Allah, hangkan in agama ta subay partangahan sabab wayruun kapikalan duun bang kita partangahan. Bukun da kita ini kuwan tu. Kissa, ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn tu amuin nagwawara' ha baran nila, laung niya in sila biya' manga pious worshippers, biya' manga pag-ibadat na tuud makusug. Oh, kabayaan nila, tiyatali' nila, bang biya' diin pa ini kakusug sin pag-ibadat nila. Sampay, amuna in hadith dayn kan Anas radiyallahu anhu, قال: جاء ثلاثة رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. Sampay laung niya dimatung madtu in tū usug yaun pa bāy sin manga kaasawahan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. يسألون عن عبادة النبي. Hati niya maksud nila, asubuhun nila bang biya' diin in pag-ibadat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. فلما أخبروا كأنهم تقالوها. Kiyabaytaan man sila sin pag-ibadat sin Rasul, na biya' ini pag-ibadat sin Rasul, hati niya. كأنهم تقالوها. Sa' kaula-ula biya' manga kiyatiyu'-tiyuan sila. I-underestimate nila. In pag-ibadat laung niya, biya' da hadtu, biya' tiyu'-tiyu' da. وقالوا, sarta' imiyan sila, أين نحن من النبي قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Na laung niya, di' ba kita makasingud, hawnu kita Rasul sallallahu alayhi wasallam? In siya, iyaampun da sin Allahu Ta'ala in dusa niya, nakauna iban sin nakahuli. Na di' san kasinguran. فقال أحدهم, sarta' namung na in hangkatau dayn kanila, amu in manga pious worshippers yadtu. أما أنا فأصلي الليل أبدا. Nag-conclude siya magtuy, ini, nag-unu siya yaun. Laung niya, Adapun laung niya in aku, hinangun ku na tuud magsambahayang na hadja aku sin dum, di'. Sakaba, di' na siya matug. Hati niya. وقال الآخر, laung isab sin hangkatau, وأنا أصوم الدهر ولا أفطر. Na laung niya in aku, in hinangun ku, magpuasa na sadja aku. Di' na aku magbuka. Biya' sin pagpuasa sin Nabiullah Daud. Gam pa isab in Nabiullah Daud, adlaw ini puasa, kunsum buka. وقال الآخر, laung isab sin hangkatau, وأنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. Adapun laung niya in aku, laung sin hambuuk, na di' na aku tuud maglagi' ha manga babaihan. Di' na aku magkuan, di' na aku mag-asawa. Abada. Never, forever. Uy, biya' sa ini kuan ini. Pari, atawa kuan. Di' na umasawa. Hati niya, mabaya' tuud siya sin, ipangannal niya bang siya, di' na umasawa. Na sampurna' na in pag ini, ibadat niya. Wala' niya kaingatan. Pagsujud niya, yadtu in babai. Makakadtu pa lawm sin ū niya sabab sin di' siya umasawa. Na bang in usug yan umasawa na, mahantap na sa in pag ini kuan niya yan. Na bang yan awn manga usug laung na mag-ibadat na sadja di' na mag-asawa, wala' siya nakaagad ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In Rasul, wala' nag-ini kuan-kuan, diyungug niya in manga kuan yadtu. فجاء الرسول إليهم صلى الله عليه وسلم. Miyadtu in Rasul ha manga tū usug yadtu. Kiyakadtuan niya man laung niya, أنتم الذين قلتم كذا وكذا. Kamu na ba yan laung niya in nagbichara amu in pag-ibadat biya' ha yadtu in kabayaan niyu? أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له ولكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nadungug kamu. Bunnal tuud aku na ini in sabuga'-buga' na manusiya' pa Allahu Ta'ala. Laung niya ha tū hangkatau yadtu. ولكني, sumagawa' in aku, misan pa biya' na hadtu. In kabuga' ku pa Allahu Ta'ala, ولكني أصوم وأفطر. Sumagawa' in aku magpuasa, iban magbuka da isab aku. وأصلي وأرقد. Iban magsambahayang aku, maku karuun matug da isab, matug da isab aku. وأتزوج النساء, iban in aku, mag-asawa aku dayn ha manga kababaihan. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Na, unu laung sin Rasul ha manga tū yadtu? Biya' diin kamu? Na, this is my way of living. One who turns away from my practice, my sunnah, does not belong to me. English yun, ah. Bat sa tu kamu katawahun? Bayluun niyu isab di' magpa. Pag-uyum da kamu, sabab bukun isab mauyum tuud biya' nagnalaklak na, bukun isab biya' nagdurub-durub in bayhu'. Tapartangahan na. Uyum-uyum biya' lapat takuhan. Biya' sa. In Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda, تبسمك لأخيك صدقة. In uyum-uyum mu yan ha taymanghud mu mabista sadaka, charity. Na laung sin Rasul kanila, na biya' diin kamu? Aku in Nabi niyu sa, na baytaan ta kamu bihadtu in kahagi sin pag-agama. Na bang kamu hisiyu-siyu in di' magad sin sunnat ku, فليس مني. Na bukun siya yan dayn kāku'. Bukun siya lamud dayn kāku', laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu yadtu in manga kaibanan dalil sin labi marayaw in pag-agama natu' amu in ini kakausan natu' iban awn pa hadith. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وأحب الدين إلي ما داوم صاحبه عليه. Sa' laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in sarayaw-rayaw pag-agama, sarayaw-rayaw aamalan mahinang sin manga muslimin, ما داوم الصاحب عليه. Amu in tattap hihinang sin manga Muslim yan. Jadi in dagbus niya, bang awn iyaamalan niya sawpama in siya yan magsasambahayang salatud duha. That's why dawam duun kaniya, tattap. Hati niya amu yadtu in labi marayaw. Dayn sin hinangun ta na sambahayangun na in katan in sunnat in asal-asal kuwan sakali pag-abut mawn pa kuwan na lamahan na. Na sa' in labi marayaw, bang awn iyaamalan ta, tattap duun amu in hihinang ta. خير الأمور, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أدومها وإن قل. In sarayaw-rayaw pakaradjaan mahinang sin manga muslimin, amu in tattap hihinang niya, misan pa in kaawnan niya tiyu'-tiyu', amal tiyu'-tiyu', bang in kaawnan niya magsasadaka. Na, kuwanan niya, misan amal tiyu'-tiyu', daran niya nahinang, daran niya ini anggawtaan. Insya Allah Ta'ala. Ini yadtu na manga pag-ibadat ha partanghan, iqtisad. Na mari kita isab pa ini. الاقتصاد في المعيشة والإنفاق. Hati niya, ha partanghan, ha tungud sin paglag kabuhianan, iban pagnapaka ha dān sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in paglag kabuhianan, in pagnapaka ha agama Islam, dayn ha manga ibadat salaggu'-laggu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sumagawa', biya' baytaan da isab kita sin Allahu Ta'ala iban sin Rasul niya, bang biya' diin in pagpapakay katu' sin ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in manga sila magnanapaka, siyabbut sin Allahu Ta'ala ha lawm sin Qur'an, بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Parman sin Allahu Ta'ala, iban amu in manga sila nagnapaka sin pangalta' nila atawa nagnapaka ha ahli nila, لم يسرفوا, di' sila magpangusiba. Di' sila magpamuwit unu-unu na, di' nila ini, bukun sila extravagance. Ha aturan bang sila mag-ini, napaka. Bang man, kiyansugan in manga anak niya atawa kiwan na, mamarahi na. Bukun na isab daakun niya mag-usiba, magkuwan sin ini, ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan laung sin Allah, لم يسرفوا. In manga sila di' da isab sila magkimmit na tuud. Bukun da isab sila kimmit na tuud. In sīn gakutan na hadja. Di' na misan mamiista bang kahalga'-halga'. Ang nananam sīn na san. Di' na kita isab kumuan. Ut man in sīn kapu-kapu na isab mataud. Di' misan mami. Subay na biya' dagbus. Hangpu' pilak da kuman hambuuk lamisahan-lamisahan niya, awn ampa mami. Na bukun na isab biya' yadtu, hati niya partangahan. Ayaw kaw mag-usiba, ayaw kaw isab magdigit na kalandu'. Parman sin Allahu Ta'ala, parman sin Allahu Ta'ala, ولا تكن يدك مغلولة إلى عنقك. Ayaw mu laung sin Allah, لا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك. Ayaw mu isab laung na in lima mu, gantungan mari kili-kilihan pa liug mu. Unu in hati niya? Na hati niya bang yan in lima mu kiyakani pa liug mu ini, giyagantung, misan pa kaw mabaya' kumuut dayn ha bulsa mu, di' mu makuut, sabab iyunu mu. Yari mu siya sapik mari. Unu in maksud yadtu, hati niya, paisi isab na kalandu'. Di' misan mami. Di' misan kumuan. In badju' niya, misan isab lurat na tuud, di' niya na gantian, maug siya sin sīn niya. Amu pa kain ka, di' niya kauwan isab. In kaibanan, atawa hipagnapaka ha dān sin Allah, misan in baran niya sawpama kauwan niya. Wayruun na sumping sin badju' niya, lubaw na landu'. Jadi maunu ang sabuhay ray pamita. Sabar. Na sa' bang isab awn, amu yadtu. Hati niya undang-undang sin agama natu', ha partangahan in pag-ibadat. Ay. Damikkiyan ha paglag kabuhi' na. Ha partangahan, in Allahu Ta'ala piyawajib niya ha manga ipun niya in maglag napaka. Maglag napaka. Sumagawa', na bang kaw naglalawag na, ampa wayruun na kalawagan mu, na sari na. Uwi' na kaw pa bay. Ay, kaw isab limingkud didtu ha manga jambatan yadtu, maglag kaymu in manga anak asawa mu, di' na kaw makaguwa'. Oh, na langun itu da ku ini mu, iban di' aku makara. Bukun biya' yadtu, bang man kaw limalawag. Ay kaw masusa, in Allahu Ta'ala nagbabayta' in rijiki' sin sagannap miyamanaw di ha ginlupaan, yadtu ra kaniya ha parman niya, وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Wayruun da in manga miyamanaw ha ginlupaan ini. Duun na in manusiya', in binatang, in piyapanjari sin Allahu Ta'ala, إلا على الله رزقها. Malaingkan yadtu ha Allahu Ta'ala in rijiki' nila. Mattan. Awn yan, way sin ta. Sa' pag-uwi' ta pa bay, makakaun na kita, sabab awn kaibanan kiyakairupan sin Allahu Ta'ala, member sin family ta amu in kuwan. Dayn ha sabab yadtu, ayaw kaw masusa. Bukun kaw isab di' na kaw magtug ha paglawagan sin, paglawagan usaha. Amu na in di' mu isab hikasambahayang, di' mu na hikakuan, yadtu na man kaw nag-ini, lalawag sin usaha. Misan pa isab biya' diin in kaagi ta, di' da makatu' in bukun katu'. Di' da makawa' ta in bukun katu'. Amura in makawa' ta, diin-diin sadja in kiyasulat atawa kiyasuku' katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay kaw masusa sabab laung sin Allah Ta'ala, parman sin Allah Ta'ala, ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده. Parman sin Allahu Ta'ala, unu-unu na in ukabun sin Allah atawa hipara sin Allah dayn ha manga manusiya', dayn ha manga rahmat niya, فلا ممسك له. Wayruun makapagang. Oh, misan pa kaw akkalan na sin kasusyu mu, ha supaya kaw di' makausaha. Di' da siya makapagang bang kaw sin Allah dihilan usaha. Yadtu niya biya' bayta'. فلا ممسك له وما يمسك فلا مرسل له من بعده. Na misan pa kaw isab naglaud Pinoy, liyatag mu na in Jakarta, in katan kaula-ulaan maglag napaka. Bang sin Allah gunggungan, di' kaw parahan, diin-diin sadja in natupung kaymu, amura yadtu in makawa' mu, insya Allahu Ta'ala, di' mag-miss. Sumagawa' in mahinang sin manga bariman, magrida ha unu-unu na in hiyarihil kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال صلى الله عليه وسلم: قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. Nagparuntungan na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in siya nagmalilla. Surrender siya ha unu-unu na amu in dihil kaniya sin Allah. ورزق كفافا, bang siya karidjikian sin Allah amu in sarang-sarang sadja mamarahi. وقنعه الله بما آتاه. Magrida siya. Ini masannang in pangatayan niya. Ini tumabuk diin-diin na in kiyarihil kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pagkaun, moderation, ha partangahan, ha pagkaun, iban pag-inum. Sabab, in pagkaun, in pag-inum makan, dayn ha manga ni'mat salaggu'-laggu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bukun isab bang kita kiyarihilan ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay da isab pakayun ta ha dan kabayaan sin Allah Ta'ala. Bukun kita isab tumuyu' na, kumaun. Di' na kagausan sin baran ta, masi-masi na man kita magsusupa. Atawa mag-ini kukuan. Bat in babaunan ta ini, amu in tiyan ta ini laung sin Rasul, amu in paglulunan kakaun, bahagi' tu. ثلث لطعامه, laung sin Rasul. In hangka bahagi', suku' sin kakaun, luunan sin kakaun. وثلث لشرابه. In one third isab, suku' sin tubig, butangan mu sin tubig. وثلث لنفسه. Na in one third isab suku' sin napas, air, hangin. Na bukun isab sampay suku' sin hangin, butangan ta na madtu siyanglag, agal-agal, ini katan tihi'-tihi', na kuwan na sampay suku' sin hangin, in labas niya na impat, suri na makanapas. Dahun na pa hospital, kublanin kuwan, laung sin doktor, way isab sakit. Na kuwan na impat, so, na kuwan. Apay tangahan, ha pag-inum makan. Amu in, ini. Damikkiyan في اللباس. Ibadat amu in parkala' da isab pagpakayan, tamungun. Damikkiyan in tamungun, subay da isab ha partangahan in kaagi ta magtamung. Pwede in isab ha partangahan. Na, in baran ta ini, labi-labi na in manga babai, bang magtamung, laung na in tamungun ta, kulang labi, subay lawful, hati niya halal, ha aturan sin sara'. Damikkiyan subay neat, malanu', bukun isab nakukumut na. Pipilinsa-pilinsa ta marayaw, bat da marayaw aturun, misan luma'-luma'. Iban unu pa, iban simple. Simple one. Iban amu in simple-simple sadja. Sakarang amu in bang kita lumabay, di' na matawag tuud isab in pansin sin kaibanan. Sabab, na mataud tuud isab kuwan. Unu ba yaun? Oh, mataud laung niya manga manik palamuti atawa manga kumikit, unu ba yaun? Kumukuti-kutita. Na laung sin kaya paglabay mu na, laung, biya' isab kuwan laung na. Oo, ampa in manusiya' biya' sa, aturun kaw isab. Biya' Christmas tree. Na sarang-sarang sadja isab. Ha aturan. Na bukun isab. In badju' mu, biya' na sin agi misan awn badju' mu dugaing, piyun mu ra tuud isab in amu in purut-purut na tuud. Wayruun na manga di' na kakilahan bang unu na in color niya. Piyun ta isab. Labi-labi na bang kita pamayran majilis biya' na sin ini. Na piyun ta ra isab in marayaw-marayaw, pilinsahun ta. Kuwanun ta. Amu yadtu. Ha aturan, mahaluy, bukun masigpit, in pakayan sin agama ta. Na bukun sa makalandu' in haluy niya, sakurang manga duwa kabaw makaluun pa lawm. Oh, makuwan na isab, in manga tau ay tulung na, kita isab yan. Matawag na isab in pansin. Kaya tu palagguun mu na tuud, biya' na kuwan, sarang-sarang sadja. Supaya in agama ta, hangkan na yadtu, labi marayaw in ha aturan ha partangahan, bat wayruun ujian, wayruun sahawihun. Bang way sahawihun, way makabaak karusahan, wayruun ini, kuwan. Na makabaak dusa in kaibanan, sabab, na, in yaun, unu ba? Pin, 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 pin. Sampay di' butangan pa pin mari. Awn san kaibanan na yan? Butangan pa pin malaggu' biya' mari. Na biya' yan. Na ini yadtu bang man kamu biya' katawa-katawa na. Insya Allah Ta'ala, mura-murahan, ini kahinapusan, mara in manga kuwan na sabab mataud in time kaniyu ra yaun mu malingkat in topic niya. Kahinapusan, yari na kitaniyu ha 10 kahinapusan sin bulan Ramadan, biya' lupa makasusa-susa, amu in manaykud na katu' in bulan Ramadan. Masha Allah. Baba awn pa nakapin katu' tiyu'-tiyu' dayn ha manga adlawan sin Ramadan, ha duman sin Ramadan, andu' maglumba'-lumba' kitaniyu, maghinang karayawan, maglumba'-lumba' kitaniyu, mangayu' kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw natu' ini pataykurun dayn katu' in Ramadan, ha wayruun lutu', ha wayruun bang tumakdil in Ramadan, kappal, muwi' na dayn katu', magbalik na madtu pa hadarat sin Allah. Ayaw natu' ini, ay kitaniyu, Makuyag amu in tumaykud dayn kātu', wayruun kiyaluunan natu' in kappal manaykud dayn kātu' amuna in Ramadan. Mangayu' kitaniyu pa Allahu Ta'ala kaampunan. Labi-labi na ha kahinapusan bihaini, awn hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in 10 kahinapusan, عتق من النار, amuna in paghaun sin Allahu Ta'ala ha manga ipun niya dayn ha api narka' jahannam. Dayn ha sabab yadtu, yadtu in kahaun bang kita isab wayruun biya' manga paglugtu' ta supaya kita mahaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban ayaw kitaniyu mag-lose hope, laung ta di' na sa ini maampun in dusa ku ini, nakalandu' mataud na tuud, bukun bihayatu in Allahu Ta'ala. Bang kitaniyu nangayu' da kaampunan, sadja-sadja in Allahu Ta'ala umampun kātu'. Hadis, amu in hadis qudsi. قال تعالى: يا ابن آدم، ما دعوتني ورجوتني غفرت لك ما كان منك ولا أبالي. ويا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. Laung sin Allahu Ta'ala, tawagun niya in anak apu' Adam, ya kamu manga anak apu' Adam. Misan pa miyabut in dusa niyu, عنان السماء, pa ayan sin langit, ثم استغفرتني, ampa kamu nangayu' da kāku' kaampunan, timawag da kamu kāku' mikiampun, غفرت لك على ما كان منك, tantu-tantu tuud ampunun ku in dusa mu misan pa biya' diin in taud niya. ولا أبالي, di' na aku magpikil, di' na aku magbali' laung sin Allahu Ta'ala, misan pa biya' diin in taud niya. In mahuli, hataman ku na in nasihat namu' adlaw ini. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.